na tumapalay do tanon. Amin. Nama mulus do anggo portibion rapdo na pinangido ni rohana. Alai namian rodi saliling na do na mangulaon loma ni rohani debata. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami nunga marpung hami dison di ari na pinarbadian mi saibuhai ma pinggol dohot rohanami asa marlas ni roha hami manangyun hatam na badiai dala ringgas hami manibangi dohot upeop hatam di bagasan rohanami asa pos rohanami martangi yang tuho urupi mahami asa uparhasyang hami akka ari-ari ni ngulunami na podoki. Say pamasok mahami tuhanguluan sa leleng ni leleng na. Pujion nami mahodisi marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji matuhata meredi mahitasian nomor 116. Tatangihon mapatik ni debata di mingguta sadarion ima patik paduahon dot lapatanna patik paduahon dang jadi ganaonmu jaladang jadi sumanonmu manang aha na di banua gijang dohot na di banua tonga rodi na di bagasan aik na di toru ni tano yanggo tunggabe si sobaon manang sioloan dia do lapatani i oddo ikon dia biari rohata di bata jala ikon holong rohata di ibana asadang jadi iba marsoba tu sobaon manang tu gana-ganaan mangido hangoluan siani jaladang jadi oluan begu manang ulupuhan ni hadatuon jaladang jadi pos roha di ugasan ni homiton ido sahatna atong rap mangido gogo mahita sia Tuhan debata ale Tuhan debata say pergugui mahami mangulaon nombar tu patik mi amin tapuji matuhata marede mahita no dua jongjong mahita
sesanya satu sakit. Tapaserep maruhata diadopani debata tatopoti madosata. Ale Tuhan debata nabadia jalana bonar, parasi jala pertalup niroha jalana basar doho, sai marpangulahi maroham midahami. Dibaheni saise sama sude dosa nami, dang adong nahu pangasaun hami, dukon ni asi niroham. Hati goron na pinatupa ni anakmu do, nahu pangasaun hami tujolom. Dibaheni pasonang jala apuli mahami, akan nahinokop ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigi hata baga-baga taringot Tuhan sesani dosata. Songonod daw hata ni Tuhan Jehovah, nunga diar sahiho ahu marhites yan akka dosam. Jala nunga dilojaiho ahu marhites yan akka hajahatonmu. Ahu tutu, ahu sadiri manelesei akka pangalosim alani hadiriokku. Jaladang be hupaingot-ingot akka dosam, hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Tapuji matuhata meredi maitasian nomor 110. Epistel di minggutna sadarion ima natar surat di Pesalmen 130 ayat sada satrodionom dohot ayat 10 satroi 10 tajahama di bagasan respon surya. Ali Jehovah disulikit jala ditadaho doahu. Manang mardalan-dalan, manang modom ahu, disegeho do ahu, jala takas do dibotoho akka dalaku sudena. Tolesian pudi, tolesian jolo, dihaliangi ho do ahu, jala dilinggom tanganmu do ahu. Ai hodo namanoppa akka piakku ditonun hodo ahu di bagasan bortian ni dainang. Sebelum do akka jadi diam jangan tak kasih itu do japa. Datung buni holi-holiku di jolom, ujuna terjadi ahu di sihabunian. Ujuna tersirat ahu di dalam laut. Jalannya tersurat. Akka hari-hari suadong dope. Dibaheni masai argas itu tudo akka pikiranmu diahu ale di bataku jalai masai torop do bilanganna. Tumor donasi dasian horsik bolongot ahu tung dope ahu di labumi ido sahatna martua do akano tumangion hatan di bata jalan opyopsa. Amin. Tapuji matu hata do ede nomor 770 esada do tolu.
Persiaptai songon nahina tidak kon didongatna sa persiapan di sandok portibon rap mahita mandok. Au persiapan di mata Jehovah, itu lama berguna satu dosa, namo pala hidupanu. Au persiapan Yesus, anak ibadah Jehovah sejadi, iman dihukum di Samaria, laga gabia seton berbadia, andorang suabuhan, hidup harta. Natuang dari bangun di 100 nama daripada daripada orang yang silam natuang turun menanam nama bangun dari turun nama naik subuh lalu jam daripada Jehovah amanai turun asal dosani di sini ibadah memang seluruh tanamon menghubungi hati menghubungi hati au persiapan itu diperbandia dalam segala bahagia, punya orang kesehatan bahagia, doa kesehatan dosa, doa lain mando, mula bangun suruh dari halaman mati, doa yang membuat sudah. Amin. Abdi makmur inahan.
Tabegi matiting diuriatta. Shalom. Odolan ni tikting Minggu tanggal 2 Juni 2024. Sada pakobasion. Goar ni Minggu doho topik Minggu. Goar ni Minggu ta sadarion Minggu parjolo dung Trinitatis. Topik Minggu debatado napuna hagogon. Manang kekuatan berasal dari Allah. Padidion nabadia. Di hari Minggu sadarion tanggal 2 Juni 2024 di parmingguan pukul 10.30 WIB patupao ni huriata do padidion nabadia tu ayanakon ni huriata godangna 5 hala dak dana boru ima sian sada keluarga Dani Kristian Sitorus Inata Elisa Lambo Kristanti Boru Sinaga Sianui Parseran. 2. Keluarga Darwin Maherju Nahuta Soit Inata Marta Oktavia Boru Tampubolon Sianui Tengah. 3. Keluarga Morales Wilander Samosir Inata Putri dari Sianui Kramajati. 4. Keluarga Andi Gunawan Siboya Inata Intan Permatasari Boru Sitanggang Sianui Makassar Sada. 5. Keluarga Sem Mandaram Natal Gultom Inata Ritawati Boru Tambunan Sianui Condet Batu Ampar. Sintua pensiun di hari Minggu tanggal 16 Juni 2024 di Patupa Huriado Paborhaton Inang Sintua Resdiana Regina Hasoloan Boru Siregar STH pensiun ma siala naunggo umur nasida 55 tahun. Ia salelengon makobasi di HKBP Kramajati Sianui Kampung Tengah. Alani papungu pelean tujolo dohita marhite amplop naung di parade huria doho talikasi sian ganukwik ima dalata lau madok mauliate di pakobasion nasida salengon di huriata. Na patupahon dohot na paradehon bunga di altar. Tu hari Minggu tanggal sia Juni 2024 na patupahon dohot na paradehon bunga altar dohot na payason gareja dohot na humaliangna ima sianui Cijantung Pasarbo. 2. Dewan Koinonia Seksi Sekolah Minggu. Hobar tu program Seksi Sekolah Minggu tahun 2024 disakapi do retreat Sekolah Minggu tu horong kelas 5 dohot kelas 6 SD ima tanggal 1 tanggal 15 Juni 2024 maringanan di Villa Bukit Pinus Puncak Bogor. Disosoi ma tu sude natoras na adong ianakonna kelas 5 dohot kelas 6 SD asa mandooti ulaoni. Boima menghubungi Seksi Sekolah Minggu. Ruas Napida Mamuka Minggu sadarion tanggal 2 Juni 2024 nunga pidda huria ima keluarga Jepri P Butar-Butar Inata Nela Septiani Boru Silalahi doho 2 ianakon nasida ima sianwi rambutan sada pidda tu HKBP Resort Jati Sampurna Distrik Sapulusia Bekasi. Tatangyakon ma anggiat gabe ruas namangolu di Huria Naib Baru. Ruas Naib Baru Mamuka Minggu sadarion tanggal 2 Juni 2024 nunga di jalo gabe ruas ni Huriata ima keluarga Soritua Fernando Napitupulu Inata Epi Tristanti Boru Silaban Naro sian HKBP Kebayoran Gandaria Resort Kebayoran tinggal di apartemen Kalibata City Tower lantai S _05 _CF
RT 006 RW 010 Sada Rawajati Pancoran masuk ma nasida tuwik parserahan tatangyakon ma anggiat gabe ruas nama ngulu nasida di tonga-tonga ni huriata mamuka minggu sadarion tanggal 2 Juni 2024 nunga di jalo gabe ruas ni huriata ima keluarga Reinhard George Sirait Inata Veronica Mai Boru Tambunan na baru marha sohotan tinggal nasida di Jalan Almunir nomor 1A Kelurahan Makassar Jakarta Timur masuk ma nasida tuwik Makassar Sada tatangyakon ma anggiat gabe ruas nama ngulu nasida di tonga-tonga ni huriata kunjungan gerejawi Hombartu program kerja punguan ina HKBP Kramajati tahun 2024 taringo tu kunjungan kerja Borhado punguan ina tu HKBP Pasar Kemis Minggu tanggal 10 Juni 2024 ibadah permingguan pukul 10 WIB Iman Naniuluon Pendeta Eben Sihardo Simanjunta MTH Doho Dewan Koinonia tatangyakon ma mardalan do denggan jala di pasu-pasu Tuhan ma sakap nasida tolu Dewan Diakonia Barita Habot Niroha nah di hari Selasa tanggal 20 Mei 2024 nunga jumolo marujungolu amata perlindungan Siboya umur 77 tahun 6 bulan hina baluhon ni Inata Rusli Boru Siregar Sianuik Makassar Sada tatangyak kon ma keluarga natininggalhon asat tibu tarapul rohana sida seksi pendidikan pasahaton ni uriat tado hadiah tu iana kota na berprestasi aka namalo tu kalas onom kalas sia kalas 12 tu aka namar sikola di swasta doho di negeri hato tuanna sada nilai rapot semester na parpudi bulan Mei Juni 2024 2 di paradema fotokopi rapot na hobbar tusi tolu di papungu ma fotokopi rapot dohot aslina asaboy di validasi seksi pendidikan di hari Minggu tanggal sia tanggal 10 dohot tanggal 27 Juni 2024 jam sia wib sahatu jam 12 wib di gereja dihubungi ma pengurus seksi pendidikan opat pengurus mabain 3 nilai natumibo sian tolu kelas ima kelas onom kelas sia kelas 12 sian sekolah swasta dohot kelas onom kelas sia kelas 12 sian sekolah negeri napatut majalo beasiswa sian sosial ni huriata 5 adorang so dipabotohon pemenang beasiswai seksi pendidikan jolo berkoordinasi dohot situawik nabe lao mamastihon pemenang sesuai administrasi huria kontak person seksi pendidikan situa J Simanjunta 08 sada sia-sia opat sia 00 sada A Boru Sibarani 08 sada 2 walu sada pitu 5 04 walu A Boru Siboya 08 sada 2 sia pitu sia tolu onom walu kosong opat nama ragam pelaksanaan tugas pendeta resort siala borhat do pendeta resort manguluhon punguan lansia wisata rohani tu Samosir mamuka hari Jumat tanggal 31 Mei 2024 saat Rabu tanggal 5 Juni 2024 di Pasaha do sebagai pelaksana tugas pendeta resort tu amata pendeta parningotan siaan sialani sude akan narikot mengenai administrasi huria untuk sementara tapasahat ma tu pelaksana tugas pendeta resort songonima sahat nitikting di mingguta sadarion akan nasoni jahaon diktiktingon
boima tajaa di WA grup Wiktabe Horas. Nalaho manomu-nomu jamita tapuji matuhata dot ede nomor 440 sada seterusna uhu mata papungu peliata kantong sada A dot sada B. Tuhan Yesus na punaan, sungguh
Damini di batana sumurung sian saluhu naroha, imana mangaramuti ati-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Waras meta salu nakamanginang. Shalom. Hatani di bata turpuk jamita dari minggu tasadarion. Imasian natar surat di 2 Korin bid 24. Mamuka mensian ayat 5 sahat rodi ayat 12. Songonom malidok katana tapai hutihut ma. Aidada diri nami hujamita hokami. Kristus Jesusido. Pabua ibana Tuhan. Alaina posomuna duhami ala ni Jesus. Ay debata namadokon marsinodang hati uroni sian haholomoni. Ibana do patiuruhon rohanami. Pabicar perbinutuan disangap ni debata na dibagasan buhini Kristusi. Alay di bagasan inganan na muramata pordo artanamion. Asa debata na puna hagugon na sumurungi unang hami. Dinasaluhut do hami marhapursuhon alaydang hapusohan. Tarsosak alayda da tarhapit. Natarlili do hami alayda tung pinasobbu. Pinatinggakon alay datung anggo bolong. Toktong do hupaw sungusuk kami di daging nami hamamate ni Jesus. Asapatar di daging nami nang hangungulo ni Jesus. Ay toktong do hami akan na mangulo do pe di pasahat tu hamatian ala ni Jesusi. Asagabe patar nang hangungulo ni Jesus di daging nami na walo mati. Asa na makorhon do hamatian di bagasak kami. Alay hanguluad do anggo di bagasan hamu. Ido sahat na. Hamnaka dongan na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhata Jesus Kristus. Tabigin akid di topik ni mingguta sa darion 5 minggu na perjolo dung Trinitatis. Didok dibatado na puna hagugon. Kekuatan berasal dari Tuhan Allah. Sudidu hita jol matutu maka tidakon madok maka porsiai pabua namar hagugodo di bata. Tangadong namadok na sumar hagugod di bata. Jala na laus ibana do mual ni hagugon, sumber kekuatan
berasal dari Tuhan Allah. Jala hagugun ni debata tutu naswadong tudusan na tu hagugun ni manangi sepe manangdang terpatudus hagugun ni debata tu hagugun ni manangna isepe. Alam memang daudo marasing hadirion ni debata naung takas di patuluhon marhite akka pabahenan na nalau siani adong tubuh akka pengakuan nama dok tangadong nasotar patu pada bata. Ala memang marhagugun si tutu bagi Allah yang memiliki dan sumber kekuatan, tidak ada yang mustahil baginya. Idua samarhite sian hagugun na adong di debata dibayar debatama saluhu na aka nasa na hobbar tulomoni rohanai jala nasa naung binahenna dohot nanaing sibahenon ni debata tangadong nabuhi madok mulo dibayad di bata wasa baynom musongoni jala mulo nunga di patupa di bata tangadong nabuhi madok manang namanguray unang bayas songoni hala memang lomon ni rohani di bata do patuluson saluhut na marhite hagugun kuaso nadong di bagasan ibana. Jadi saluhutna nasa pabahinan marhite hagugon ni debatan na subui haabatan hauraan ni manangisepe. Mobi moloaka nama cai belga dia dupi ngulu ni colma. Ala memang di parnguluan ni hita colma mulu dia dupi si taunon na dok. Si arong do nama dok. Wasa bay nomu songonoi tuau Tuhan. Haci ni pabahinami tuau Tuhan. Nina. Jadi saya morong-morong. Disalahom ma tuhatay do nama bahin. Akan na niya dupan na itong na hamaulope manang na itong parukilope. Gabi Tuhani ma didok nama bay. Jadi molo pe marhuaso tuhatai mabahen lomo ni rohana ahana naik si bahenon na dohot naung di baheni. To tudang na gabi na naik parohon haporsuhon si taunon na duduk di parnguluan ni hita colma. Ulo tungadong akka na mangadupi ya si taonon tang nagabi ya, pabahenan ni Tuhani alay memang ima na masa tang nagabi kon morong-morong na sa ituhatay di salahon mabahay si songoni ala memang mula tungi kon masa na niadupan ni hita colma akan naduk jala tung songo dia pe na niadupani mapasti adong di si nanaing si bahenon ni debata jala saluhut nasa naung pinatupa ni debata di tonga-tonga ni Portibion marhite kuaso dohot hagugun nai ikodohonon may narikot jalan na marguna di ngulu ni hita colma. So panidangiyon ni parpasalmen na madok ayak ka sakap na dinggad do nasa sakap na naing bahenon ni debata di ngulu ni nasa colma. Jalanekon
saut bahenon ni debata hubbar tulomo ni rohana. Molo pengadong dipakilalahon colmay las di roha manang narsa di roha, apalagi arsa di roha, dang boy dohono tulahon. Jangan buat seperti itu kepada aku Tuhan. Alai memang saluhutna marujahan tu lomo ni rohani de batatung ahape nanaing bahenonna naikon saut. Jalaido na niajarhon ni Tuhatta Jesus ditangiang atau patay. Himana ta suarahon marhiti hapor siauta naridok say saut ma lomo ni roham songon naribadua gijang. Lomo ni rohani di bata di tanoon songon naribadua gijangi. Alani manangahape narujala na taadupi di bagasan ngulutta las ni roha si taunon arsa ni roha hasonangan sukacita pabuana tahapor siay tuhatay patupahon lomo ni rohana totu dohonot tama sakap ni debata pabahenan ni Tuhani semua dilakukan oleh Tuhan Allah. Idua sadong makatidak kuni nautakas makilalahon kebi diciptahon ibana ma sada ede nama dok indah rencanamu Tuhan di dalam hidupku. Alani nak pesotaboto jaladak tatusi naro dohot namasa nangakana tadupi nang masay dohot nanaing masa. Aboy do hati dak konota dohonota. Yang terjadi itu rencana ni Tuhani may jaka nguluni hita na porsia. Dan apa yang dilakukan oleh semua di dalam kehidupan kita bahwa itu adalah sangat indah. Ala memang akan nadinggad do na sinakapan dohot na binahin ni debata di portibio nang dingulu ni hita jolma. Tangadong namadok na binahin ni debatakan na suringgad di bagasang nguluna. Ay siya partikian na parjolo dung ditoppa debata jolmai di tonga-tonga ni portibion. Marhite siya lomorinuhana do hagugunay. Nung najolo ditoppa debata saluhu na akan naringgan di portibion. Jalan na binahin nai dang buwi tiruon ni manang nai sepe. Ala na pinatupa ni debata narikot di ngulu ni jolma na tinopanaido asaboy mangulu, asaboy denggan. Siyan saluhut naung pinatupa ni debata. Nabinahin ni debata di portibio. Jadi mulo na yung mangulu jolma na tinupanay totu ikomangad do jolmay. Edang mau dang buy mangulu mulo sumanga nati. Alay dang langsung debata. Para deho si panganon tingulu ni jolma molo pe adong huasona, molo pe adong hagugun na. Dohot adong lomo ni rohana patupahon manang nahape. Tang nagabi langsung para di hosi panganon. Tingulu ni jolma na tinopanay di portibio nati. Dahaw. So barita niya kaparpuda haliluon. Ya. Mulo male huatong. Pangiduma tunani hapor siyami. Isenani hapor siyamu. Pangido matusi di para dedo si panganommu. Patuduhom may marhite sobba-sobba doho tangyangmu tungahape na pinangido ni roham. Mulo na yung rikot diho ayam panggang, ayam na pinader, ikan panggang.
pajalo ma paradiun na doi. Saat tu ujung ni parangulun na tang nadong itu tu. Apalagi na siya debata. Mulu martangnya kita ngamale. Apa aja Tuhan nasi goreng iba campur jagal namar miak kiban na dang nadongi. Mulu so nasian natinopan ni debata paradiun. Jala sian aka natinopan ni debata di Portibion memang ido. Na hinari koton ni hitajolma di Portibion. Marhite pangulaon asa boy dengan nguluna. Alaido na pinangido dohot nani halomohon ni debata si anakka jolma na tinopanay. Jala memang adong do keterbatasan. Aladong do keterbatasan ni hagugun ni ita jolma laho mangalului mangyahi paturehon do mabuat akan narikot di parngulunon sian natino pani debata totuikon markite sian pangurupion ni debatado ala di bana do hagugun. Ido asa saya tapangido molo martangia kita dia dupan ni Tuhani. Saya tapangido do hagugo nate. Berilah aku kekuatan ya Tuhan untuk melakukan apa yang mau saya kerjakan. Saya pergugoi mahami lahu mangulahon saduhna akaulau nami. Jala saya dong doi. Hala memang molotung ikut pinangido hagugo sia Tuhani. Aladong kesadaran, ya iba kesadaran di hita jolma na memang terbatas kemampuan do hagugo ni. Jala holak kita jolma do nabui mangido hagugo tu debata. Sian saluhut akka namarhosa nati nopani debata di Portibion. Holak kita do nabui. Ya. Alau marga do hita jolma si anakka na manggulmit na tinopani di bata di Portibion na ikobui dengan nguluna di Portibion jalarade laho mangulahon ahana pinangido ni di bata. Jala memang tatusi di taboh tu. Kita lebih berharga dari segala makhluk yang diciptakan oleh Tuhan Allah di tengah-tengah dunia ini. Hala memang dilehodo akan natahari koton di bagasa parnguloni uju di panopau dilehodo pangatusio parbinutoan pikiran. Jadi alani haguguni debata iduasa ikon uduk mulu ni hita jolma dia do panna marhite nasa toktong pasangapun guarni debata. Jala parsidohot mamaritahon pabahenan di debata naung takas di pakilalahon. Ahama naung binahen di debata di bagasan nguluku toto boido gabe baritahonon tuaka dongan naso makilala dope di papahenan di debata. Lumobi holong ni rohani debata na paluahon mulu ni hita jolma sian ragam ni nasa hahulumuni ima naginuaranna dusa ko tamatian marhite sian hagugun ni debatado di palua hita jolma sian dusa do tamatian jalan naung mabuan ngulu ni akka jolma na di bagasan hahulumuni tu hatiuron ima marhite pakokopon ni Tuhan Yesus. Songo panidangion ni Apostol Paulus di turpuk taon nong tabigenakin. Ibana ro di tonga-tonga ni ngulu niak na nasotakas do pe manada di bata do nasotakas do pe uboto ise de bata. Alay rodo ibana di tonga-tonga niak na sumanada di bata. Mamaritahon huaso doho hagugun ni di bata
apa yang sudah dilakukan oleh Tuhan Allah supaya orang yang belum memahami, mengerti bisa tahu bahwa Tuhan Allah itu mempunyai kekuatan dan bebas melakukan apa yang Dia kehendaki. Tang Apostol Paulus penong takasdo di pakilalau nibana di nguluna. Kedua saya ko sude mangatu siahan na binahin ni debata sian hagugun nai. Kalau memang Apostol Paulus dihilala do, marhite haporsiaon na, pakorkon ni panguloyon na, ima marhite na didok ibana na kindi turpuk taon. Ang gohami namian di bagasan inganan na muramata pordo artan namion, ngulu namion. Sangat gampang hancur kehidupan manusia. Hal yang ku debata marasing do sian ngulu ni colma. Hidua sadok panidang yon ni bana debata na marhagugun si tutu. Jala hagugun na idang buwi. Patuduhono bahenon ni manang nai sepe. Alay boy dipakilalahon. Dipakilalahon aka na makarikoton di bagasan nguluna. Ima hauduhon nang takas di patuduhon Apostol Paulus tarimot tu waso do aka pabahinan ni dibata. Jalamolo pe di hati dako di bana pakorhon niya kanabinahin di dibata di nguluna dohot nabi naritahon nai tuaka naung nasomanad da debata tutu dadagabi kesombongan di bagasan ngulu nai. Mula dong na makilala pabahinan di debata di bagasan ngulu na boy makorho na kanadinggan do las di roha jala adong naso makilala dang nagabi patubuhon para singaray. Dang nagabi paibarhon menyisihkan kehidupan orang yang sudah merasakan apa yang baik dari Tuhan, ya, menyisihkan dari orang yang belum menerima apa yang diberikan oleh Tuhan. Itu asa dipatuduhon ibana, ala memang dada naing pabuah-buahon na adok kalubian na sianak kana soporsia hidupe. Itu asa didok nakin di turpuk tahun di pamuhan di turpuk tahun. Ay dada diri nami hujami tahok kami. Bukan apa yang kami rasakan yang mau kami sampaikan kepadamu. Nah itu. Alai Kristus Yesus hidup. Pabua ibana Tuhan. Pabua ibana do namar kuaso namar gugu patupahon AHP na rekod di bagasan ngulumuna ninna. Jadi nak kita di partikiata muai. Tutu parsidohot duhita macalo. Haulio dohot hadingganon diakka pabahenan ni debata marhiti Tuhatta Yesus. Imanaw paluahok kita siyan dosa dohot siyan ahulumuni. Jala saluhut nay marujahan siyan hagugun ni debata. Jalamar hideima asa toktong pujiota. Asa toktok pasangapota tuhatai di ngulu si ganupari. Jalamar ningot hinabalga hinogudang niya kapabahinan ni debata. Jalalos parsidohot mamaritahon aka pabahinan ni debata. Asaboy di halomohon debata. Jala di ida debata saluhutna. Ngulu niyaka naung makilalay. Boy dumarlas ni roha. Boy marhasunangan. Dumubi balga ni holong ni roha ni debata marhiti Tuhatta Yesus di ngulu ni kita. Colma naung dipatuduhon di bagasa perdalanan ni ngulu si kanupari. Asa songonima nang tuhamu akan natoras. Nama buan dak danak
tupad didion na badia dia dupan nito hatay di ari sadarion. So tunaing parsidohot anak-anak kita itu kita harapkan, kita inginkan supaya mereka juga memperoleh, merasakan kasih setia Tuhan yang akan memberikan keselamatan kepada mereka semuanya. Dan itulah kasih setia Tuhan yang sangat besar di dalam kehidupan kita manusia yang selalu menunjukkan kekuatan dan kuasanya. Jadi tabuan akaya nak kotai tuadupan ni tuhatayasa dohot naing paluaun ni tuhatai di sian hahulumun tuhatiuron. Ala memang takas do di patuluhon debata tunasida huaso dohot hagugonna naboy hati dakonon na di partikian nanengro. Pada saat-saat mereka sudah benar-benar merasakan apa yang dilakukan, diperbuat oleh Tuhan dari kekuatannya, nanti mereka akan menyuarakan kebaikan Tuhan itu. Alani Tuhan tama nasa tong mangaramoti akaya anak kotai terlumubi hamuna toras asa saya di bagasan hagugon mengajari, memudai, manugu-nugu nasida, lahu mangulahon lomoni rohani debata tuak kapartikian namengro. Dengan tujuan supaya mereka juga dapat merasakan berkat perbuatan Tuhan di dalam kehidupannya. Amin. Martanyang maita. Ale Tuhan di bata Jehovah manami marhiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Mauliate do puji-pujian usobahon rohanami tuho alani sudi dengan dibasam dohot asini roham. Na setoktong do pedi patuluhoko di ngulu nami satu partikianon. Wihilalahami jalahu hati dako kami do di bagasan ngulu nami saluhutna. Waso dohot pabahinamu marhiti hagugomi. Ido naung di patuluhoko di hami penamarahi pasok kami. Boy hami ro tu bagas ceromon mamuji do pasangapon warmu nabadiay. Ale Tuhan songuninang hatam dinaung sahat tu hami na say toktong manungguli hami paingotok kami. Dia kadinggan di basam naung pinatupam di ngulu nami lumobi. Olong ni roham na paluahok kami sian hahulumoni. Ido na hupakilalahok kami ale Tuhan. Jalamarhiti sian hatami disungguli ho hami. Taringot waka hinabalga hinagudang di pabahinamu di ngulu nami. Parsidohot mahami mamaritaho ko ale Tuhan. Mauliate ma hupasahat tami sa itoktong ma dungani urupi hami sa luhut na hanggiat marhay pason margogo tingulu si ganupari marhiti ragam niya kaulaon nami. Ali Tuhan di bata Jehovah manami nang dibagasan para sauran nami diari na pinarbadian mon. Buah kami saluhu natuho nanga kadungan nami ruas di huriami. Asaho na mga lehon gogo nasian hoyale Tuhan. Sude makilalahon hinadinggan niya kapabahinammo marhite holong ni roham. Jalaboy patuduho non na muse dinguluna na ikon hodo ale Tuhan toktong pujion na do pasangapon na. Ale Tuhan di bata manami na kami salu na namarpungu di bagas coromon. Tuktong mapasupasu hami urupi hami asa tuak kapartikian na nengrodope. Boy hami margogo di bagasan hai pasod do di bagasan las ni roha. Lumubi di narohami tuado pamu lahu mamuji pasangapoko dohot di namar saur hami marhiti hatam na badiyay. Ale Tuhan di bata Jehovah manami nang di bagasat tikyon
kubuak kami do nangakadungan nami ruas ni huriam nasuboy nasidaro tu bagas coromon lahu memuji do pasangapok ko ale Tuhan ala niaka parsahiton na niadupan na adong dosian tunga-tunga nami ruas ni huriam matungod do pe di bagas parsahiton ima amanami wi sirait na sianwek lubang buaya ina nami nyonya hutahayan boru si mangucong na sianwek tengah opu alda nenggolan boru si lalahi na sianwek rambutan sada nyonya manurung boru silitongan na sianwek tengah do ina nami nyonya hutagalung boru si manukalit na sianwek tengah ale Tuhan upasatami ma tutangam mo na badiyasa ko na mangrupi marhite na mga lehon hamalumon dinasida alaniak kaparsahiton nai sa tuak kapartikian na nengro parsido nasidaro laho mamuji do pasangapon warmu na badiyay ale Tuhan kudang do nahu hirip pami nahu hari kotok kami si anak kadinggan ni basam do pabahinami nasay uhiri pami di parngulon namion ale Tuhan patudu honom mo may laho madungani hami salu na lumobi di bagasa partikianon buat kami tuado pamu punguan ni lansia nadong di tonga-tonga ni huria namion naborhat nasida tubo na pasugit lahu marnida haulio do akadinggan ni saluhut na pabahinami toktong ma ramoti nasida manang nadidia piale Tuhan satu namula pe tui nganan namion toktong di bagasan hagugon di bagasan lasniroha marsiten nadi pada hosian nasida kaparmaran nanga kaparsahiton songoni nanga karuas ni huriam napida manang nai baru bongot masuk tu huriam toktong mapasu-pasu urupi di ganup ragam niak kasih ulau si ganup paripe ale Tuhan di bata jahuba manami nang diari sadarion sakapi hamido rotu ado pammu marhite akan atoras nanaing mabuane anak konna lahu macalo padidion na badia ima pasu-pasumi parsidohot nasida makilalahon holong ni roham do tinggan ni basam anggiat lam taride itu akka partikian naneng rogabe akan aporsia nasay toktong manguloy do mangingutoko tu partikian naneng ro songoni nangakan atoras na pinamabuan yanakon nasida bagasa padidioni say pargugoy lumobi dina mangajari mamudaya kaya nakon nasida tu lomo ni rohami asima rohama le Tuhan sahat utangam muma saluhut na daging nato dinami pasatami tang yang nami tuho mangasahon guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin tapuji matuhata huhut tapasa ma pilihat temuse marede hita edeta sian nomor 707
Didion tuaka yanakon ni Huriata kaparade marohata marede hita deta sian nomor 146 ayat 1 dohot ayat 2 laus jongjong ma salu nakanatoras nama buat dana. Martangiang mahita. Aliyaman nami nadi banua gicang narodo hami tujulom mabuan akada danakon. Saya si maroham jalo manasida gabe anakomu. Pasu-pasu jala pargugoy manasida mangyahi hanguluan sogot marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atong hamua kadungan nama buat danak sidi dionon. Tangyo kamu mahata ni Tuhan Yesus. Lau mahamu tuliat portibion ninna madok akasisianna. Podai hamu masaluhut bangso. Didi hamu manasida tu bagasan guarde de bata ama dohot anak dohot todi parbadia. Ajari hamu manasida mangaradoti saluhut nahuto nahoni tuhamu. Jala ingot ma. Sai dong anakku do hamu ganupari rasira saro ajal ni hasianganon. Menangisi na porsia dohot ni didi. Dapotan hanguluan. Alay na so porsia hona sugot. Tangi hokamuma dohot hatana tersurat di surat ni si Markus. Adong maakana mabuat danak tu Tuhan Yesus asa di jama. Halai dipicang aka sisian neima nama buani. Jadi dong di ida Tuhan Yesus sugu marohana di dokma. Luas samuma aka danaki ro tuau. Unang orai hamuna sida. Hai diaka si songonido harajau ni debata. Natutudo na hudokot tu hamu. Manangise pe anggo sosongo dana kibana majalo harajau ni debata. Dang bongo tibana kusi. Tungidi haul ma aka dana ki. Dia peho matangan na kunasida laho mamasu-masu nasida. Tong dihamu akan atoras nama buan danak tupad didion nabadiai. Hati daku kamu ma jolo hata hapor siautai. Au persia
Atong alusi hamu mahata na husuku tonot tu hamu. Dipangido hamu nuaing bibion akada danakon tubagasan ni na hinapor siya muna alus na dipangido rohanan. Beha naolo do hamu mamudai anak komunaon. Asa diboto jala di ihuton nasida hata ni debata alus na naolo do hamu. Naolo do hamu marsuro nasida tu gereja dohot tu perguruan ni huria Protestan. Asa gabe ruas na manguru nasida di Tuhan Yesus Kristus halus na naolo do hami. Atong kapasahat ma nasida tu debata marhite-hite padidion na badiay hudul mahamu Roma 7 sasahan. Ale Beatrice Belvania Bril Sitorus Udidi maho tubagasan guarni di bata ama do tubagasan guarni anak Tuhan Yesus Kristus do tubagasan guarni todi parbadia. Amin. Di pasu-pasu Tuhan di batamu di habubun tubagasan harajawi di bata rodi saliling. Amin. Kanan. Ale Magdalena Ozora Tasui Udidi maho tubagasan guarni di bata ama do tubagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus do tubagasan guarni todi parbadia. Amin. Saya di pasu-pasu Tuhan di bata maho di habobomon tubagasan harajaw ni di bata rodi saliling nililing na. Amin.
Mikhaela Samosir. Udi di maho tu bagasan guar di debata ama. Do tu bagasan guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan guar ni Todi Parbadia. Amin. Saya di pasu-pasu Tuhan debata maho di habo bongokmon tu bagasan harajau ni debata rodi saleleng ni leleng na. Amin. Ale Arela Abigail kue nera. Udidi maho tu bagasan guar di debata ama. Do tu bagasan guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan guar ni Todi Parbadia. Amin. Saya di pasu-pasu Tuhan debata maho di habo bongokmon tu bagasan harajau ni debata rodi saliling ni leleng na. Amin. Ale Rafelin Nauli Emanuela Bultom. Udidi maho tu bagasan guar ni di bata ama. Do tu bagasan guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan guar ni Todi Parbadia. Amin. Saya di pasu-pasu Tuhan di bata maho di habo bongokmon tu bagasan harajau ni di bata rodi saliling ni leleng na. Amin. Martang yang mahita. Ale Tuhan di batama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nungahu pasahat kami akada dana kotuho. Jala di jakon horo nasida gabi anak komu marhite-hite padidion na badiai. Asa masuk tuhuria ni halak Kristen nasida di tanoon. Jala gabi paniat di hanguluan nasa liling nililing na. Asima roham dohot diakana toras didak danakon. Sai pargogoi jala ajari ma nasida manugunogu dak danakotuho. Asarap nasida taruli diaka arta ni harajaumu. Amin. Los jongjong mahita salukna kamang inang maredehita. Sian nomor 147 ayat 6. Kapasa mapiliat tatu di bata martangi yang mahita. Ale di bata manami nadi banua gicang. Hodo harorwan ni saluhut si lehon-lehon na dinggan. Dohot nasaw libasan na mauliutus.
Upasaat kami masian na nilihom mito kami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramuti. Asa hu parhasya kami pilihanon. Pati bulkon hara jaumu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutandahami gudang ni silehol-lehom mito kami. Asalam girgir kami madok muliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliyaman namin na di banua gijang, say pinarbadiya magwarmu, say Roma harajawmu, say South malomoni roham di banua tungaun songon na di banua gijang. Lehon matuhami sa darion hanguluan siapari, sisa madosa nami songon panisa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami, unang hami tugihon tupangujunan, palua mahami siyan pangago. Pasu-pasu siya debata amata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Isodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala dipasaurokon ma damena tutodim. Amin na marhubas diminggut ta sa darion, pasahat kami Tuhan muakaman namin na nami, selamat hari Minggu madhita sa luhuna. Shalom. Waka natoras na mabuan dana pandidion asa marpoto roto jolon lahu marpoto.